Selamat Hari Raya Idul Fitri. Assalamualaikum anak kasadonyo. Jadi iko adalah kelanjutan dari video yang patang yang kami naik kora-kora kambang kampih pare dan sana inget kan. Nah iko paginya kami pai manjalang. Iko ibu-ibu sibuk yang narsis dan iko yang paling barbar sana calik di sana kan mati karanca-rancaan tuh. Halo anak gadis embun cantik. Itu adalah momen kami bersama suami tercinta. Sosok nggak tuh sana. Kecil awak inyo ka trauma guys, naik kora-kora wahana lainnya kironyo ulang sekali les dengan pasukan yang lebih banyak dari patang sana. Aca naik namanya kok sana boyan kaliang. Kami naik boyan kaliang sana. Aca tuh happy wana naik ikut tuh nampak kan sana ini tuh anteng mana ndak banyak laku tuh. Nah, iko si Aca aku naik kudu-kudu balik sana. Kironyo pasti bus itu kuda. Jadi kami naiknya lah kudu-kudu balik sana. Walaupun panyang lo balik tapi ndak masalah sana. Penting anakku happy. Tuh pasukan kami banyak di belakang sana tuh, yang di belakang pasukan kami nyo ulang naik kora-kora Bali. Tahu ndak ibu-ibu yang barbar tadi di video pagi hari tadi? Iko nyo tibo di siku kulah tak pakai sana. Nak turun kami tagahan.